I bas gelarna ras kami pe turut murah ate i bas kelawesen pertua si badia enda. Seh kal ate kami murahna. Terlebih-lebih aku sendiri, kitik-kitik nari kal kami rasa metem. E maka, man kam keluarga Surbakti, sabar-sabar kam i bas kelawesen pertua enda. Ikutndulah pagi jejak pertua enda man kam Josep ras Rembangi. Usur ia sharing ras aku. Adi masalah kerja ia aku ngusur, suruh agi-agi enda nina. E maka adi lanai rumah pagi ia, kamlah pagi ndahi kerja-kerja kalimbubu bage pe anak beru. Aku seh kal ateku murahna. Nderbih pe aku kal lebe alo-alo nopi ku kede. Kena kai kapndu bapa ah tua nina. E maka kudahi ku kamar, enggo erlimpun ia teruh kamar ndai. Kujemak ka ngurat nadina. Ih, lanai kal lit silih enda ningku, memang aku ersilih usur ia. Piga-piga wari enda pe ia enggo bagi si sombong. Wah, kam lanai bo aku cakapina pe ku kede. E maka, selamat jalan, pertua. Tadingken dolanndu i rumah. Sada nari teleponi mama sempakata ku ndai Rian nari, peseh sitik nina man bangku, kami pe turut ceda ate i bas kelawesen pertua enda bage me nande. Mama sempakata peseh man keluarga Surbakti mergana nina. E maka bagem, Josep, kam si jenda, bagi katangku ndai, adi ikutilah pagi jejak pertua enda. Aku pe labo gedang ngerana, bagem, bujur. kita hadapi tak akan pernah dibiarkan-Nya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi tak akan pernah dibiarkan-Nya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Galumbang lau, direh pe kaling sungsung e, singkarangken perahungku e, di Tuhan pengarapenku. Katana e ingetenku, mancikenku, gelemenku, gelemenku. Lanai bo mbiar aku je, nerusken perdalinenku, adi Tuhan sekawalku, di nterem pe musuhku, si ngerim-rimi geluhku, pedauh e, dauh min e, bas aku nari. Pedas kukayuhken perahungku, penter kuingan senang. I je lit kesusahen, kebiaren. Ku je kutulusken perlawesku, ku tepet dalinku surga. Adina rus ndabuh aku, la terkepari galumbang e. Ku ise kin pengendesenku, penalemenku, Tuhan Yesus e. Teguhken tanku i bas dalin si medelit, bas kesusahen ras mesera. Yesus lalap penundalenku, ku tepet ka dalinku surga. Taruhken Yesusku ku je. Kekelengenta enda, Ketua, uga nari me ningku nandangi kerina perpulungenta, Ketua. Uga melundu bage barang nindu, Tua. E makana i jenda pe Kami kerina keluarga Surbakti mergana melala ngataken bujur man bandu kerina perpulungen. Runggun Batu Minjah, Permata, Moria, Mamre bage pe Saitun. Tek kami, i bas kami erceda ate e kam pe kerina ikut kal erceda ate. I ja i bas wari si nderbih nari, tetap iarak-arakndu kami mulai kin ketua kami enda. Idah ia pingsan i rumah. Enda kerina erkiteken kam kerina perpulungen. E maka i jenda melala kal kataken kami bujur man bandu kerina. I ja enggo pe lanai lit ketua kami enda sikap bandu kerina. I bas kam mulai kin erbahan kebaktian man kam serayan Tuhan, bage pe i bas kerina si iperluken i bas wari si nderbih enggo sikap kal bandu kerina i bas ngimbangi amak kerinana. E maka i jenda ikataken kami melala bujur man bandu. Kami keluarga Surbakti labo ngasup ngulihkenca si enda kerina. Tapi ertoto kami, maka Tuhan si ersemulih man bandu kerina, si mereken kejuah-juahen man bandu kerina perpulungen Tuhan. E maka arah kata pergegeh si berekenndu man kami, melala bujur ikataken kami, Kesah Si Badia kal si pepanken kerina kata pergegeh si berekenndu man kami, seh kami pe arah kata pergegeh si berekenndu terapul kal kami. E maka man bandu kerina perpulungen, ntah lit gia kaka kami pagi terlolah-lolah ia, bage pe anak kekelengen kami, cakapindulah ia, sebab kam nge kari si deherna pe arah kaka kami enda, asangken kami pe i juma. Janah i jenda pe, ntah lit gia kesalahen ketua kami enda selama ia melayani bas tengah-tengah gerejanta Batu Minjah, mindo maap kal kami kerina man bandu. Gelah alu bage ketua kami enda pe, anemna ia ngadap man Dibata pe malem kal atena i bas enggo isikapken Tuhan inganna si mehulina. E maka ertoto kami maka mejuah-juah kal kam kerina perpulungen Tuhan. Moria, Mamre, Permata bage pe Saitun kami, gelah alu bage i bas ku lebena pe ertambah-tambahna gegeh kami i bas pengkepkepenndu, terlebih-lebih enggo ka ndai iberekenndu ka lagu pujin man kami. Sangat istimewa kal akap kami bas wari si sendah. Arah lagundu enda pe maba pergegeh kal man kami kerina keluarga. E maka Tuhan tetap si masu-masu kam kerina si mereken kemalemen ate. Katangku enda kata tambahan. I jenda iban kami anak beru Karo kerna gendangndu. I ja gendang enda gelah salamindu kalimbubu kami sukut Karo mergana kerina kam runggun gereja. Dung kari salamindu, surut kam ku jabundu, gelah kari aturken kami anak berundu kerna gendang pengasap. Ia, dage man bandu kam runggun gereja. Tetap kami, kami anak beru Karo, enggo dung kam salamen ras kalimbubu kami Karo mergana. Maka ning kami langa bo kam kundul, langa dungi kami kerna gendang. Maka man bandu si erjabaten kami tingkatken salihken dage gendangndu, gelah natap sada runggun gereja nandangi Bapa Karo mergana si lawes ngadap ku Dibata. Ia dage bage man bandu kam kerina sada runggun gereja. I ja enggo salihken kami kerna anak beru Karo kerna gendangndu. Maka ning kami, aminna gia enggo kam teran sora, tapi langa kam teran rupa i bas nusur-nusurna matawari enda. Maka ning kami anak beru Karo, tatapndu dage sekali nari, bas sada runggun selayanndu bas gereja. Kerina kam peganci kam kelilingi dage peti jenazah Bapa Karo mergana. Mutar kam gelah peganci kam kerina, tapsa kam kerina sada runggun gereja. Baudan Bapa Karo mergana. I ja bas kam lawes ngadap ku Dibata. I jenda enggo reh kerina teman-temanndu sada runggun gereja. Emkap notoken kam seh ku taneh Bapa ni Surga kerinana. Em toto kerna sada runggun gereja. Bagem kerina sada runggun gerejandu ngucapken selamat jalan, sehat-sehat kerina si tadingkenndu bas kam sada runggun gereja. Adi enggo serser kam kerina kam si diberu, rikut-rikut kam kari si dilaki. Sudut ka kam kari kerna kam si diberu pernanden kami, gelah reh ka kari kerna teman sedayan gereja, emkap si dilaki. Aturndu dagena kam kerina sada runggun gereja. Bage Bapa Karo mergana, enda enggo ka reh kerna Moria sada runggun gerejandu. Amin gia la kita erkuan teman senina, tatap dage ayongku sekali nari. Tatap dulah pagi anak ras nebusku i rumah. Arak-arak dulah pagi tetap man bandu kam sembuyak seninaku sada runggun i bas Dibata nari bage barang nindu. Kerina kam si dilaki, ngasak kam tatap dage sekali nari kalimbubu kami Karo mergana. Dage bage-bage man bandu kam runggun gereja kerinana. I ja bas ngadep-ngadep jenazah Bapa Karo mergana. mendahi sukut peraten pusuhndu kam sada runggun gereja kerinana. Labo kam ermedu-medu, labo erpuas-puas natap Bapa Karo mergana. Tapi bagem teman meriah, teman erguro-gurona Bapa Karo mergana. Tatapndu aku untuk si terakhir bagena Bapa Karo mergana. Maka ning kami, kami anak beru Karo mergana. Bayo tuhu gendang enda gendangndu kam runggun gereja. Pengadi kam landek kerinana labo kami beluh kami anak Karo mergana. Saja ngenca kerjandanken letengna acara. Selanjutna, tertinggel-tinggel dage nangkep kata gendang. I ja kari buku isi erjabaten kena gendang. Ngadi kari gendang, ngadi kam landek kerinana kam sada runggun gereja. Maka ning kami man bandu kam si erjabaten kami, atur-aturndu dage gendangndu. Iya, bujur, enggo banci kam kundul kam kerina, terlebih-lebih kam kalimbubu kami sukut Karo mergana. Kuta sekitarna. I bas paksa enda ngerana ate kami sepatah dua i bas gelar anak kuta. Tentuna khususna warga telu Batu Menjah pe melala nge kami tersengget i bas kelawesen anak kami Surbakti mergana. I bas sada enda ning kami, i ja kerna anak kami Toni Surbakti labo lit ieteh sakit kai pe selama enda. Cuma saja sebagai hukum alam, setiap manusia si erkesah, si nggeluh mengalami kematen. Sakit atau lang, enda enggo merupaken hukum alam si la banci hindari. Tentuna i bas sada e me kerna kematen manusia beraneka ragam, lit deba si sakit, lit deba si lang. E maka ning kami kempak kam keluarga besar Surbakti mergana. I bas kelawesen seninandu, bapandu, tentuna kami mengajak kam bahwa harus tabah-tabah kam rukur kerna kematian la pernah pas, la pernah cocok waktu. Adi nguda ban nguda, adi metua ban metua, tertik narin mendai timaina kempu dan sebagainya. E maka ning kami kematian tidak pernah cocok waktuna. I bas sada enda me ning kami harapen kami. Terlebih-lebih anak kami Surbakti mergana nadingken tegen lolo. Enda merupaken tanggung jawab man bandu mbangi Josep. Coba kuatkan berpikir, kuatkan kekeluargaan, i ja perbeben-perbeben i bas penadingken seninandu. Tunjukkenlah kedewasaanndu sebagai kepala rumah tangga, mampu merangkum tenaga-tenaga si lit itadingken seninandu, sehingga segala permasalahan, segala persoalan banci iredamndu bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi kuakap bagenda me ningen, lu pedah perlu kam ndauh-ndauh sarukur kerna bage dan sebagainya. Ola lit kita penyesalan. Ia la merasa lit kesakitan ngadap ku Dibata. Adi kuakap, Aku pe secara pribadi adi mate nge guapa pe, adin bagenda, la merasa kalak si deban pe tersiksa gara-gara kita bage. Jadi e maka ning kami, enda me kuakap tanggung jawab si paling-paling penting. Coba rangkumndu keluarga besar Surbakti mergana, uga makana banci kita melewati hal-hal yang paling berat sekali bas kegeluhen enda. Sehingga kita pe banci ersada arih, ia pe malem ate pertendinna natap-natap taneh Dibata nari. Jadi bagenda me anakku, i ja sehkenndu padan ku Dibata, toto kami kerina si tading. Mbera-mbera banci kam seh ku rumah Bapa i sorga, malem ate pertendinndu natap-natap kami, kami me mejuah-juah itadingkenndu. Selamat jalan ning kami. Bagenda me kata si gendek banci pesen kami i bas gelar anak kuta Dusun Telu Batu Menjah, kuakap tambah tole banci tambahi kepala dusunta atau si debanna nde. Mergana. Kami pe temanndu sedalanen STM turut kang ersada ate. Kami pe morah nge ate kami Karo mergana enggo lawes i wari nderbih. Tapi uga ban, si man timan e pe lanai tertimai adi enggo seh padanna arah Dibata. Apai denga kata mbar mesinteng nindu enggo lela lit nari, ia la kin sakit pe, bage ia. E makana dahndu, em dalanndu megegeh erpengendes man Dibata. Kami ka pe kerina temanndu sedalanen STM, ertoto ka kami gelah pedas kam terapul. Lit ndai pepulung kami ka Siti enda bagi biasana dahndu ola nendu dari segi buena. Tapi em kami pe turut bage erceda ate erkiteken kelawesen Surbakti mergana. E makana aku pe labo gedang ngerana, selamat jalan tua, mejuah-juah kami tadingkenndu, sehlah kam ku rumah Bapa i sorga. Bujur. Lebe sehken kami man turangku ras Alep. Bage pe silih Josep arah silih Mbangi. Bas kelawesen ua adi sengget nindu, kami pe seh nge senggetna. Megi berita nderbih nai, maka kami pe dah kam belakang enda nari ku depan rayak-ayak kerina. Sebab pagi-pagi nari nderbih seh ngasa ben kede geres depan ras denga kami kundul pindona isapna asam sublek sebatang senna rega 10.000. Ngerana ia bas si sitik man bangku, dingen nang isap, "Aku latih kal kuakap enda," nina ua enda. Labo sempat turikenna kai kakna si latih e, rah uga kakna maka latih, labo sempat iturikenna ban lit kuakap nderbih acara rumah silih umum. Lit denga kuakap kegiatan enda ku rumah ia lawes. Singkat ceritana, nderbih nai kisaran jam 9 lebih kurangna, enggo begi kami berita ua itarohken ku Namukur erkiteken la nari sadar. Jadi siarapken kami man kam kerina keluarga Surbakti, ola pagi bandu teridah ua la nari rumah. Sebab sibar si kuteh sedekah enda ua enda, bas pemerintahen pe ia enggo erpengalaman, bas runggun gereja pe ia erjabaten. Jadi man kam Alep, la gia 100 persen terusihndu bapandu permen, 80 persen lah gia pagi ikutindu. Segelah ola mekeleksa kebenen kerina anak kutanta Batu Minjah enda, bas ua lawes nadingken kita. Ras man kam kerina anak kuta Batu Minjah si nderbih nai nari pe enggo pulung. Ndalanken dahinna masing-masing sesuai arah panggungndu, e la lupa kami ngatakensa bujur, seh denga ngasa gundari pe kam hadir denga bas bale desanta enda, e Dibatalah pagi si ngulihken ngarohndu kerina sekalak-sekalak. Em si tersehken kami man bandu pemerintahan, la ketadingen man ua pe, selamat jalan ua, sehlah kam ku taneh Dibata. Kai si pernah ajarindu man bangku, selaku aku kepala dusun penerusndu, bujur kusehken bas kesempaten enda wa. Sehat kami kerina tadingkenndu. Bujur, endam kata bas kami nari pemerintahan setempat. Tuhan, bekas lias atena banci kita ras-ras. I bas sunduk-sunduk matawari enda pulung guna siapul-apulen i bas ingan enda. I jenda ngerana kami, lanai bo kueteh melasken kata si kai pe man bandu, man banta kerina. Sentabi aku man bandu kam kalimbubu kami, puang kalimbubu si lit i bas ingan enda. Enda me kepe perdalanen bapa bibi bina Karo mergana ndai. La sakit berkat ngadap man Tuhan. I jenda ning kami man bandu kerina kam kalimbubu kami. Enda pe bahanlah sada pengapul bas pusuhta kerina. Makana berkat kaka tuandu permen kami Karo mergana ngadap man Tuhan. La akapna mesui nina ukurku. Ntah mesui gia akapna la sempat ia nuhsahi si apai pe. Enda me carana Tuhan ngelegi ia, ngerempakken ia ras Tuhan. Engkana ning kami, i bas gelar anak beru. Enda me kepeken sada si man ikutenta bas geluhta, i ja permen kami, Toni Surbakti enda. Beluh kal ia muat ukur kami, masalah si uga pe ngasup ia ndungisa. Tapi bagenda me kepeken ari, enda me kuakap sada si man ikutenta, si masuh-suhenta bas geluhta, makana tabiat Karo mergana enda nandangi kami anak beruna. Cukup-cukup akap kami menggembiraken i bas pusuh kami, e makana si ikutlah ia, uga carana erkade-kade erkalimbubu. Bage me ning kami man bandu. Kam Karo mergana, bage pe kita si beru Karo i bas paksa enda. Uga narilah deba ningku erbelas. Adi sengget kal kita kerina kerna keberkatenndu, bapa bibina parang sintua, kam tah enggo me malem atendu ngadap man Tuhan. Tapi adi kutatap kerina Karo mergana ras permain beru Ginting, terlebih kempu tengah-tengah jabu, sampatindu kal pagi kerina. Sampatindu kal pagi kerna jabu si tadingken permen kami, gelah alu bage rikutken totonta kerina, malem pagi ate pertendin parang sintua permen bibina ngadap taneh Dibata nari. Bage me ning kami man bandu kam, kempu kami, kam Happy, Kaleb bage pe Nopi, bas kam nge pengapul e si tuhu. Teman nina, kam nge pengapul si tuhu-tuhu ku bas pusuh beru Ginting. Ola kam gutul, nakku, ola gutul bapa bibina, kai kapndu mehuli lagu bapandu, usih-usih bah geluhndu, nakku. Adi si enggo, enggo me. Adi si akapndu la mehuli tadingken kerina, gelah ngasup kal pagi beru Ginting e, ngkelengi kena kerina, nakku ya. Sejar-ajar nu sebah jabu, sekali nari kukataken, kena nge pengapul si tuhu-tuhu ku bas tengah-tengah geluh beru Ginting permen kami. Bage me kuakap kata si gendek enda kubelasken, la lupa pe aku ngataken bujur man banta kerina anak beru. I bas penampatindu, Dibatalah si ras mulih man bandu kerina. Bage pe anak kuta si lit i bas Batu Minjah enda ras sekitarna, pe la lupa kami ngataken bujur. I bas penemanindu keluarga Karo mergana enda, tuhu-tuhu Dibatalah si nempati kita kerina. Bujur ras mejuah-juah sekali nari ning kami. Selamat jalan, bapa bibina. Seh kam ku ingan Dibata Bapa, ku rumah Bapa i Surga. I bas sada paksa pagi, tek aku makana kita pe jumpa kam. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Tuhu-tuhu. Lanai kami masuk erbelas i bas kelawesen Karo mergana, sebab si labo akap kami mungkin. Tapi e mungkin. Tuhu-tuhu sengget kal aku. Kuakap aku ernipi i bas kesirangenta Toni. Kepe, tuhu-tuhu, kam enggo lawes. Jadi kuga ningku man permain, permen bibina, i bas kegeluhen enda, tuhu-tuhu si kita mbiar, em kita jumpa, tapi tek aku, kerina enda Dibata kap si erkuasa, maka labo banci kai pe si ban selain Tuhan si erban i bas kegeluhenta. Maka ningku, Secara pribadi labo kam ngasup ndalanisa i bas kelawesen permen kami, kempu, tapi erkiteken Dibata, tentu ngasup kita ndalanisa, sebab Dibata si pegegehisa. Toni, aku tanya erbelas permen bibina. Sebab aku pe selamat jalan. Enggo ngenca belas-belas ku bandu, jumpa kam kari ras Bapa Surga. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Kami, e mekap Surbakti mergana, bage pe teman sedalanen, ras pe puang ni puang kerina. Bujur ikataken kami man bandu kerina. Bage pe bujur ikataken kami man bandu, anak kuta Batu Minjah enda. I ja rebih nari pe enggo nampati kami kerina, ras pe enggo muat bagin kam i bas kelawesen katua. Bage pe bujur ikataken kami man runggun Batu Minjah, i ja pe enggo erlatih-latih kapndu guna ngepkep kami kerina. Ras pe bujur ikataken kami man bandu kerina, teman kami sedalanen kerina, man bengkila kami, bibi kami, bage pe impal kami kerina. Uga ningku erbelas, Tua, la kubelo, Tua. Tua, turang Karo mergana si melias, la pernah kam merawa man kami, sengget kal kami kerina. Tapi enda me enggo si pasna Tuhan. Malem atendu, Tuhan, bage pe malem ka ate kami kerina i bas penadingkenndu kami kerina. E maka, Tua, selamat jalan. Jumpa kam ras Dibata Bapa. Seh kerina sura-surandu. Tengkicik nari baba kam ku gereja, malem atendu, Tua. Malem ate kami kerina. Tek kami, la sia-sia kinitekenndu man Tuhan, maka kerina pe i bas si nisurakenndu erdalan kerina alu mehuli. E makana man kam eda kami beru Ginting. Sabar kam eda, megegeh kam. Tuhan mehuli denga nandangi kita. Bage pe nandangi permen kami, Epi, Kaleb, ras si Nopi. Persada arihndu teluna permen, terlebih pe kam permen. Keleng ate kami. Maka kelengilah mamakta bagi kata Karondu ndai, ula nare gutul. Endam kerina si ngasup kami belaskenca, e maka bujur ikataken kami man banta kerina. Tuhan si mbere gegeh man banta kerina. Bage pe man tua kami ikataken kami, selamat jalan, tadingken dolatndu i rumah. Tek kami maka kerina si mehulina idalankenndu, banci ka kami erlajar i bas paksa enda. Tuhanlah si masu-masu kita kerina. Bujur. Ketua bapangku. Kai nge kubelasken e, Ketua, enggo keri belas-belasku. Eda aku beru Ginting. Permenku, kai belas-belasku e. Nai aku belo erbelas. Sipersadalah kerina ari-arinta. Gelah malem ate ketua nginasa surga nari. Bage pe bujur ikataken kami man runggun gereja, anak kuta Batu Minja, teman kami sedalanen, bengkila, bibi, impal kami, ras anak beru kami, beru kami, ras turangku kami. Mulai nderbih nari seh gundari, kekepndu kerna acara pekuburen ketua kami enda. Adi ngulihkenca sada persada man bandu labo kami beluh, tapi ertoto kami man Dibata, gelah Dibata mbereken si mehulina nandangi kam kerina. Bage pe man turang Jurmati mergana. Inangku. Kai nge belas-belasku nari. Sipersadalah kerina ari-arinta. Eda beru Ginting, sehat kam enangku. Sehat kam enangku. Nandingku, kam. Bujur sikataken lebe man Dibata, sebab i bas nusur-nusurna ka matawari enda pe banci denga kita pulung i jenda, lako ndungi peradaten kerna kelawesen kakatua. Tua, ngasup nge kami erbelas ndia nandangi eda kami e. Perban la kak teh kami berita si sakit. Enda me senggetindu kami kerina, Tua, la kak kami ndoba, Surbakti Sitelaga, turang si japa pe, kasa gegeh kami, kasa ukur kami lit, peseri kami mekenasa, Tua. Tapi enda me sendah, aku ertenah nindu man kami kerina anak berundu. Tua, selamat jalan man kam, bage pe man eda kami. Sabar-sabar kam rukur eda kami. Beluh kam ngukurisa nandangi permen kami e. Gelah alu bage, kakatua lawes pe ia ngadep kempak Tuhan, malem atena nadingken kita kerina, bage pe man kam permen kami. Lit denga nande je si man kelengenndu. Adi nengkami bibindu kerina si Telagah nari, Rumah Galuh nari, bage pe si i jenda la ketadingen i japa pe kami bibindu. Toto kami erpengarapen kami kerina. Kam enggo teluna dewasa, enggo beluh kam ngukurisa, enggo beluh kam mbalengi ukurndu kerna kematen bapa. Jadi nengkami, nande ka itading rumah, em si man kelengen kena teluna, gelah ola pagi sempat ka ia ngandung lalap ngukuri bapakta ya. Bage me nengkami man permen kami, gelahna sabar kam rukur erpengendes kita man Dibata, gelah ia pe malem atena kita pe mejuah-juah tadingken bapa atau pe turang kami. Enda me kata si peseh kami, nterem denga kami si jenda pulung, tambahindu bujur. Megogo kal ate kami, Tua. Adi pernin kami pendahinndu, Pak Telagah terus ku Dolong Pucuk, la kal perninndu kami kerina, wa, kerina dahin e idungindu. Bahkan aku pribadi ngatakensa, kam menganggap kami orang tua kami. Kam ingan kami ngguru, enda uga ban kami, wa. Tapi uga ban labo kepeken sura-sura kami si terjadi sendah. E maka ikataken kami man permen kami teluna. Sabar kam permen, tugasndu si mberatna kelengi orang tua si tading rumah. Asal kam kuat, asal kam semangat, mamakta rumah tetap erkuatna. Jadi em si mberatna, adi bapa ola nari ndoh-ndohsa man ukurenndu, ia enggo sikap, kita ngenca sada wari enda megogo kal atena, tapi ia i surga adi kuakap enggo senang kal ia. Jadi tugasndu si mberatna permen, adi kami bibindu si pedauh-dauh, paling nungkun nge ngenca sehat mamakndu, Pi, sehat mamakndu ning kami ngenca, tapi di kam, kam je ras permen, kelengi mamakta. Bage pe man Kaleb, minggu Kaleb. Ya, enda nca bere si peseh kami, bujur. Kami anak berundu, emkapen i telaga rumah geluh nari, i jenda kami pe kerina ikut nge enda turut berduka kerna i bas kelawesen impal kami emkapen Surbakti mergana. I ja i bas sempaten enda, ning kami anak berundu, kam permen kami bage pe si dilaki ras si diberu. Segelah ola pagi kelawesen bapandu ka pagi kam ras turangndu la siangkan e saja pindon kami, kami anak berundu, i ja i bas kam ertenah dahndu kami ikut nge enda lalap, la pe je pagi nari bapandu, kami tetap nge enda ndukung ku kam, kerna kami anak berundu, bage nca ate kami. Jadi i bas sada enda kam pe ras bapandu kerinana ras bibindu kerina dahndu ersada arihlah kam. Em saja arapen kami. I bas sada enda dahndu man kaka tua emkapen impal kami, Toni. Aku pe labo geluh. Erban cakap si kuapa pe saja nca. Selamat jalan impal, bage nari ngenca kuakap aku ngasup. Ya, apa kaka kita si nambahi siapa ya? Jadi, kerna berita kelawesen enda. Sebab pagi ndai mada aku, kida bas ape, gelar ise kam ndai nina turang impal. Turangndu si Batu Minjah ka be ningku. E mana ndai aku ku jenda. E mana ola morah atendu nin turangndu impal. Turangndu pe kurang sehatenna. E mana katua. Tadingkenlah dolan daging di rumah tua man gara-gara kami kerina. Gelah kami pe tadingkenndu sehat-sehat. Kam pe sehlah ku ingan rumah Dibata Bapa i Surga. Em pengarapen kami kerina anak berundu, ketua. Bage em turangku, ras permain, sabar kam permen. Bage pe man turangku kami, sabar turangku, i bas kelawesen impal kami. Tuhu morah ateta kerina. Labo atendu nca morah. E mana man bandu permen kami si dilaki, ikutkenndulah pagi jejak bapandu permen. Idahndu uga pengepkepna kami kerina. Asal si itenahken kami, ia tetap hadir. E mana kami arapken kami man jadi gelah gedang na pagi guna ndahi-ndahi kami ka kerina. Bage em permen, aku e ngenca cakapku bandu, bujur ras mejuah-juah banta kerina. Melala bujur ning kami, tere kami anak beru kami, i ja ras-ras kerina kita ndadapken dahin, cukup latih kapndu. E maka Dibata si ersemulih mereken kesehaten ras rejeki man bandu kam kerina anak beru kami. Dage man banta kita anak beru, kerna i ja bas keberkaten permain si rebih, dahin sisehken kalimbubunta, enggo ras-ras kita ndadapsa, e makana lebih kurangna enggo ndai erbelas beru Karo, makana sada enda, ndigan katuari pe pagi dahin bas kalimbubunta tetap arihta ersada. Man kam kalimbubu kami, terkhusus kam kerina si tading. I ja bas Bih nai lawesna permain, tenahkenndu kami anak berundu si banci nayakken kami, sendah si ban warina si tarohken ku ingan pengadin, lewat gereja kari, makana kita ku Mbal-mbal. Maka bas enda sada tanda si biasa tengah-tengah jabundu enda lit lebihna daripada biasa dadapen kami anak berundu. Tapi dahin e labo sada pe banndu rebih nari akap kami latih. Ngidangi perpanndu ngenca ndai, lebih kurangna kurang kai pe ia, kami ngataken salah nge ngenca e, labo teh kami guana namna kerna la bakas kami ngakap. E makana bage me ras-ras kita ngenanamisa, kekurangen e, kesalahen kami nge anak berundu. La campuri kami ndai ku inganna erbanca. E maka dahin si sehkenndu tere kami, enggo dadap kami alu secara ikhlas. Labo lit gelarna ban kami tanggung-tanggung ukur kami, bagenda me ngasup kami. Permen bengkilana kam kerina. Enda enggo berkat seninandu. Berkatna seninandu e, mulai kalimbubu nari erbelas rikut kam ka kerina sendalanen, enggo melala begindu kerna kai si tadingken permain masa nggeluhna. Merenda bena-benaken permain aku erlajar kila nina, la perlu erlajar permain saja ngenca benaken. Ngajari bana nge ia. E maka kam pe bage nge. Ndalanken si enda kerina benakenndu. Adi pelajarindu nandangi erperubaten bas dagingndu. Ala pala pelajarindu, benaken. Ngajari bana ia tenah sembuyakndu e pagi, mbiar kam la seh. Kai ka tenah kami anak berundu. Adi enggo lah benakenndu, tapi ndi lenga ia saling kata ndai, lalap jungut-jungut bas pusuhndu. E maka berkat permain kasabena, rikut runggun kuta, ngatakenca bahwasana melala kelebihen seninandu bas berkatna. Terlebih kampung, lagundu sedekah kam erjabu seh jilena, mejilesa. Jadi enda enggo berkat bapandu adah me usur man tangkel-tangkelenna. Tapi labo e dalanna mate, dalanna mate erkiteken nggeluh. Kita me calon-calon kerina mate. Kalak si nggit njagai kesehatenna, lit bereken Dibata kelebihenna. Aratna ndai enggo berkat lenga. Kam la tendu keleng man bandu, merenda gundari ola bage. Bapakndu e je denga. Contoh bapakndu e dandu, keleng tena ngata kam, ola keri bapang maka bapa tendu lang, senina bapandu e pe bapa. Kami pe kerina anak berunda labo erpilih-pilih, sering ban kami tare kam, baik si Telaga, baik si jenda kerina sering ban kami. Ersadang tetap arih kami guna ndadap dahin bas kam kerina kalimbubu kami. E maka ola tambahindu nari dahinndu. Enggo tadingken kerina. Keleng tendu man bandu. E makana pagi inget-inget si tadingken bapandu e kerina erpenginget keleng ate ngata kam. E makana kerina kam kempu kami, turang kami beru Ginting rumah denga. Enda me bandu galahna bas daging kulandu segelah. Permain beru Ginting, cawir pagi metua bas berkatna. Dage bage man bandu kam pe permain, mbalu e la berang elakken. Enda enggo reh gilirenndu. E makana keleng tendu man bandu, ertoto kita tare Dibata makana permain bas keberkatenna, tetap bagi si dalankenna seh ku pintu surga. Bagenda me gendek peganci-ganci kami erbelas, mejuah-juah kita kerina tadingken permain Karo mergana. Bujur. Gelut kal ukurku turang. Ise pe la lit ngataken man kami. Ndai 9.30, maka kataken bapa, ise pe la lit si erlegi. Mungkin turang, kam ngenca si meteh kami turang. E maka, pernah kam cerita turang, nindu reh kal ate kami ku rumah nindu. Situhuna salah nge turang, aku nge reh ku rumahndu ningku turang. Turang, turang enda mungkin akapna erkiteken putra maka kita erturang. Situhuna si muat aku rimpal kal arah kam turang. Makana abang sintua enda kal nca nandai aku. Ola kal megelut ukurndu turang, silindu ndai enggo sempat lawes ku juma maka kueteh berita enda turang. Man eda kami pe, sabar-sabar kam eda. I bas kelaweten turang sintua enda megegeh kam rukur turang. Bage pe permen, tandai-tandaindu kami bibindu permen. Rumahta sebelah Koramil permen. Jenda lanai kueteh erbelas erkiteken abang enda, japa pe kami jumpa, mbacar kal ia man bangku. Ndai pe kataken bapa, "Lanai lit turangmu," nina. "Ise, Pak?" "Abangmu Toni," nina. Makana, "Uga nge," ningku. Jumpa pe aku ras pilot, "La lit kai pe," nina man bangku, jam 5.30 ndai aku erdalan-dalan. Maka megogo kal ateku situhuna turang. Bage pe labo dalih turang, mejuah-juah kam. Sada kata si terakhir turang, selamat jalan, sehlah kam ku rumah Dibata Bapa Surga. Ketua bas rumah, bage pe terang kempu kerina. Kerna toto ndai enggo ikut kerna sembuyak kami kaka kami ndai, e me ikutken kami, bujur. Sabar kam. Ertoto megegeh gelah bere Dibata pengapul man bandu bi. Bage pe man turang kami ras senina kami. Adi ersada arihndu teluna kam, pasti bibi enda nande beru Ginting enda sehat megegeh ia. Persada arihndu guna engkelengi nandenta si beru Ginting si tadingken bapa i rumah. Bage pe man bapa kami, bapa tengah ras bapa nguda idah kami selama enda. Ersada kal arihndu kerina i bas kai pe. Jadi ning kami, aminna pe bapa tua enda lanai rumah. Ersadalah kerna arihndu ku lebena, gelah kami pe pagi anakndu meriah kal ukur kami natapsa kerina. Jadi man bandu bapa tua, selamat jalan bapa tua. Seh kam ku rumah Bapa i Surga. Jumpa kam kari Surga ras bapangku, kataken kari tedeh ate anakndu kam nindu. Maka man bandu bapa tua, sehat-sehat kami kerina tadingkenndu. Tadingkenndu dolatndu i rumah. Gelah alu bage erdolat kal pagi turang kami ras senina kami bage pe ras nande kami tadingkenndu. Kami pe cibare mejangrana bujur man banta kerina. Mesuindu, kirim salam ningen kami man nande beru Karo arah mama tua. Aku pe sibarem bujur. I bas tahun baru ndai meriah denga ercakap kita ras abang, nina abang, sehat aku ter nina. Tapi kai berita pagi-pagi ndai bagi kami? Kepe abang enggo lawes njumpai Dibata Bapa ras njumpai perpadanenna. Dage bagem eda sehat kam, man kam, permen kami si telu, Happy, Kaleb, teluna kena, bage pe si nguda, kelengi kena, Eida, gelah megegeh ia i bas percuban enda. Man turang kami si tengah, turang kami si nguda, Eida kami, ersadalah arihta kerina, turang, Eida. Megegeh kita, tetaplah kita ermeriah ukur kerina. Kai si enggo lewat, enggo. Bagem totota kelahna abang turang kami seh ku Dibata Bapa. Dage bagem, tua, selamat jalan, tua, sehat kal kam enggo tuhu bagi katandu tahun baru ndai. Selamat jalan, turang, selamat jalan. Tadingken dolatndu i tengah jabuta kerina. Turang kami bage pe beru Karo. Bagem selamat jalan, turang. Selamat jalan. Kam pe permen kami, Alep. Enggo malem aja bapak tandai permen. Kam pe erdewasana. Enggo melala ndai kata ikataken karondu. maka kam pe terus ermalemna atendu. Aku pe labo beluh gedang ngerana, bujur.